E manera ku awor bisa mas pa ningun pais por bisa ku ta progresá, sin ku su hendenan ta progresá, sin ku bo ta poder empoderá bo hendenan, señor presidente. I awe tratando e presupuesto di DOW, toch mi ke kuminsá enfoká e aspektonan ku DOW a bin ta hasiendo último tempunan ku ta kos positivo. Nan a nan ta trahando un trayekto di digitalisashon i den e kuadro aki a introdusí un formulario ku siudadanonan por entregá kehonan online. Ke men si bo tin un keho riba algu ku trata infrastruktura, bo no mester bai personalmente, òf yama te ora nan kohe telefòn, no, bo tin un formulario online ku bo por entregá bo kehonan. I mi ta urgi, mi ta stimulá, mi ta pidi siudadanonan pa hasi uso di esaki, pasobra e ta duna nos tambe data, e ta duna nos mas informashon na un bon manera ku nos por fiha nos maneho riba dje. Internamente tin diferente training i kursonan pa desaroyá e team di DOW, e empleadonan di DOW. Pa loke ta trata infrastruktura, a finalisá e rotonde, ta kabando, ta finalisando e rotonde di Palm Beach, ku lo aliviá tráfiko i oumentá prinsipalmente seguridat den tráfiko. Manera bisa awor, ya kaba tin algun formulario ku bo ta online i e petishon pa, por ehèmpel, Santo Blanco, ku nos ta haya vários biaha pa ekiponan deportivo, pa tent, ku nos ta haya den kuadro di kultura òf deporte, òf barikada tambe, tur esakinan bo por hasi awor na forma digital i e ta atendé mas lihé. Nan ta inventarisando tur e prosesonan pa asina por finalisá e trayekto di digitalisashon. Tambe algu masha interesante ta e GES, ku ta e sistema outomatisá ku ta registrá propiedatnan DOW, DIP, DNM i DLV, e kuater departamentonan aki a gana e GES Award na San Diego pa e implementashon di e sistema di GES. I ke ku ta algu hopi bunita pa suprayá. DOW mes a traha tambe riba e manera di yama overrijdbare rotonde, e rotonde chikitu na Adriaan Laclé Boulevard i Wilhelminastraat, esaki a keda kla den apenas 2 siman. Ta trahando awor aki pa kuminsá konstruí 10 verkeersplateau. Skolnan di DPS tin un eskema di mantenshon i esaki tambe ta bayendo bon. Denter di algun siman lo kuminsá ku trabou pa kambia, pa verleg e un pida di riolering ku ta kousando poko problema na Eagle, anto asina pa eliminá e overflow di awa di riol na Eagle Beach. Nos a drecha tambe e beachnan di Arashi, Boca Catalina, Eagle Beach ku santo blanko nobo, santo di Aruba mes, pero awor ku nan a bota ku el a mehorá e aspekto, algu ku no a hasi den hopi aña. Ta traha hopi estrechamente ku Turtuga Aruba tambe pa kuida nos turtuganan, esaki ta algu ku ta un eksperensia hopi eksepshonal, ora bo por eksperensiá e turtuga grandi, ne, ku ta subi tera, ku nan ta bin pone nan webunan akinan, no sé si chikitunan ku ta nase. Despues di un yobida i bientu hopi fuerte, a rehabilitá hopi mata di kwihi pa evitá ku nan ta bai pèrdí. Nan ta trahando tambe ku Minister Wever pa revitalisá e sentro di Oranjestad i despues e plan ta pa revitalisá e sentro di San Nicolas tambe. Traha riba introdukshon di performance management, ta trahando riba fase 1 di rotonde di Plaza Cultura, a invertí den 30 tent nobo. Esaki ta djis algun, señor presidente. I mi ke ta importante pa suprayá esaki. Sin embargo, manera m'a bisa awor, nos a baha un défisit di 1028 mion den 3 aña na 25 mion. I kon nos a logra esaki, e forma di logra ta dor di kòrta mas hopi mes. Si parlamento tuma nota di konsehonan di CAFT, ainda nan ke pa nos kòrta aun mas. Nos a kòrta hopi kaba i DOW no ta un eksepshon.